I wan buy this one. You go buy am for the agbo, come buy this one. Oga, wait, make you wait. Come, come first, come. Wetin happen? Come first. Where we dey go? Which one be say where we dey go? Here now, I dey work for this place and my money dey there. You, all the way from the road, na you don dey carry me dey enter for bush. I no dey like this kind thing. If you wan buy, you buy something. When you dey carry me dey go inside bush like this, eh? See everywhere, I dey lonely for here. Come now. You sure say na agbo I wan buy? Huh. Wow. Oga, make you come. Oga, come, come. Make you come. Make you come. Wetin happen? Make you come. Wetin happen? Where you wan stay buy am for the agbo? I say here now, here, here, here. Huh? This place no be bush I be that. Which one be bush? All this place no be bush. I say I dey work for this place. My money dey for there. Come. Make I tell you, if na send dey send you, eh, you no go fit do me anything. Dey go. You no go fit. Dey go. Where you wan buy something, you no go buy am for road. Na for bush you wan stay, you buy the agbo. Come, joor. Too like complain. Every time you dey complain. Every time you dey complain. I don't know wetin you dey complain. Ah. Nah, eh. Wetin be your problem? Okay, na here you wan stay buy am for the agbo. Na here I wan buy am. Yeah. Ngwa. Make you help me. Break am. Na you get am. You go spoil am for my market o. Break am here. Every time body go dey pepper you. How you dey sell? Which one I wan buy? I need get manpower. Hey, na manpower I wan buy. You go do am take away, abi you wan take am for here? I wan drink am for here. Here. How you go? My manpower, my manpower, I get power o. Wait. Because if you buy and drink am now, everywhere I go stand o, you go wan do. You know Felix? Felix. Which one I be foolish? I no say foolish. I say you know Felix. Felix. Felix, Felix. That tall black fair guy. Oh, I know am for Felix. Eh, na him tell me about you now. Hey. Okay. And you say you dey sell this one too. Which one? I wan buy this one. You go buy am for the agbo, come buy this one. You know say this one price, I dey different. How much? This one na 20,000. With the agbo, abi? No, agbo I dey different. How much be agbo? It depends on the one wey you want. The manpower original this thing now. I get the one for 30 minutes, you don come. You get the one for 1 hour. Then I get Pro Max. Give me Pro Max. Pro Max, that one na 5,000 naira for one shot. So with this thing na how much? 25,000. Felix tell me say he dey give you 15 for this one. Na wetin he tell me. Say they give you 15 for this one. Oga, if foolish dey give me 15,000, foolish na regular customer. E dey chop am three times in a day. E dey do am. So na him make me I cut the money down for am so that e go fit dey pay am. You go dey do three times in a day. Eh, now. Hey. He tell me now. I go dey do three times in a day. Okay. I go comot money for you. But I dey comot money for first 10 customer. No, you go comot o. Pro Max I want. Give me Pro Max. Okay, I go give you Pro Max. Na the Pro Max I do this. Make you shake am before. You go shake am before you go drink am. You see am? You see as the Pro Max I do? E strong well well. Strong well well o. Na one shot you wan buy now. Which one be say make you put am? This one go do anything? Okay, drink am first, make you see am. Ah. E bitter. Why no dey put sugar inside? How you go? If you put am for sugar, e no go work. Aye. E no go work. Make you drink am fast, make I go sell my market. Other customer, I dey wait for me. You don finish am? Make you give me. How much I give? I wan give you your complete money of 25,000. Na dey there. Okay. You sure say I complete? You complete now. Hi. Hey. This thing bitter o. Yeah, I suppose bitter. Where I go stay do am? Eh? Where I go stay now? Make we do here now. E don dey come, e don dey. Ah, immediately. E don dey do. E don dey do. Yeah, oya, make we go. Hey, Oga, oh, yeah, I wan tell you for something. Sometimes I dey do am for promo. Promo. Dey do promo? For wetin? For agbo? For this one. Okay, dey do promo. Sometimes I dey do am for giveaway. Ah. Sometimes sef, if you be my customer, I go collect your number so that if I wan do promo or giveaway, you go know. Okay. If I dey do promo, I dey give am for free. Sometimes na small small money. Well, yeah, put your number here. Make you take. Na my number be that. I go call you later. This your number, you dey use am for WhatsApp, abi? Na WhatsApp na, na WhatsApp. Because na there I dey put am. Promo, promo, promo. Anybody wey you buy one, you buy one, you get this one free. You buy this one, you get this one free. Oh, yeah. I dey do promo. Make I remove am for my friends. Oh yeah, now, yeah, yeah, yeah. Oh, yeah. Hey, yo. Ah, na wa. You sabi am o. You sabi am for the thing. Wait, wait. Ah, you sabi am. Yeah, I like am. I like the way your Odogwu eye dey. I like am. Yeah, I go dey do promo for you every time. I say make you dey pay 15,000, but I go dey collect 10,000 because your 10,000. Yeah, your Odogwu eye sweet. Abeg make you no tell am for Foolish. No, na me and you. This one na just me and you. Because if you tell Foolish now, Foolish go wan make I dey do promo. So Foolish go wait for general promo. He's a foolish man. No be foolish. No be, no. My customer no dey foolish. No be you dey call am foolish. Na wetin be that your friend? Felix, Felix. You dey say foolish. Okay. Make we leave am like that. Bye bye. Okay, okay. Okay, you for help me now, make I carry this thing.